Yodelay-hee-hee! Yodelay-hee-hee! Dwi yn iodlan! Yodelay, yodelay, yodelay-hee-hee! Amser maith yn ôl, dyna sut oedd trigolion mynyddoedd yr Alpau yn siarad â'i gilydd. Oedd dim ffonau gyda nhw. Felly, o'n nhw'n sgwrsio drwy iodlan o gwm i gwm. Mae gen i stori am rywun oedd yn hoffi iodlan. Hoffech chi ei chlywed hi? Dwi'n caru adrodd stori. Roedd hi'n fore hyfryd o hydref yn yr Alpau. Roedd y geifr yn pori'n hapus ar y mynyddoedd, y cwningod yn sboncio'n llon ymysg y creigiau, a'r adar yn glyd yn eu nythod. Roedd popeth yn dawel braf nes Atseiniodd y sŵn rhyfedda drwy'r cwm. Ni'n gwybod beth yw e, ond dyn ni? Ac roedd yr anifeiliaid yn gwybod hefyd. O, na! meddai'r geifr. Dim eto! Ochneidiodd y cwningod. Dwi, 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 dyn ni wedi cael llond bol ar y iodlan na! Cwynodd yr adar. Ac ie, Franz oedd yna, yn ymarfer ei iodlan. Roedd Franz yn ymarfer bob bore, a byddai Benji, y ci mawr Saint Bernard, yn ymuno gyda fe. Mae cŵn Saint Bernard, fel Benji, yn dda iawn am ddod o hyd i bobl sydd ar goll yn y mynyddoedd. Maen nhw'n dilyn arogl gyda'u trwynau clyfar. Yn gwrando am synau gyda'u clustiau hir, flip, flap, flip, flap, ac yn twrio drwy'r eira gyda'u pawennau mawr cryf, tic, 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 tic. Ond 'dyn nhw ddim yn rhai da am ganu. Ac roedd pawb yn y cwm wedi cael llond bola. O, mae gen i ben tost gyda'r holl iodlan a'r udo! dwrdiodd gwraig Frans. Bant â chi ymarfer mas o 'nghlyw i! O, diar! Felly bant â nhw yn reit ben isel. O, does neb yn mwynhau fy iodlan ond ti! meddai Frans wrth Benji. Yn y cyfamser, roedd sŵn arall yn llenwi'r cwm. Beth yn y byd? Arth! Arth fawr frown oedd yna! Roedd yr arth wedi bod yn cysgu'n sownd yn ei ffau, ond roedd iodlan Frans wedi ei ddeffro. Ydych chi'n gwybod bod eirth yn gaeafgysgu? Yn cysgu drwy'r gaeaf, a ddim yn deffro tan y gwanwyn! Roedd yr arth yn wyllt gacwn ei fod wedi cael ei ddeffro o'i drwmgwsg. Clwmp, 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 clwmp. Beth oedd y sŵn ofnadwy 'na? Rhuodd yr arth yn flin. O, o na! Mae'r arth wedi deffro! meddai Casi Cwningen. Ac mae mewn tymer ddrwg! Trydarodd yr adar. O, curiwch! brefodd y geifr. O, o, croesi bysedd na fydd yr arth yn dod o hyd iddyn nhw, yndyfe? Yn y cyfamser, roedd Franz a Benji yn hapus eu byd. Mae iodlan yn gymaint o hwyl, Benji, meddai Franz. Sa i'n gwybod pam so pawb yn dysgu. Llanwodd Franz ei ysgyfaint, agorodd ei geg a rhoi clamp o iodl. Iodle, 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 hw hw! Fiw, dyna chi iodl uchel! Ac yn wir, roedd iodl Franz mor uchel, crynodd y ddaear, siglodd y coed, a chwympodd pentwr o eira ar ben yr arth. O, wps! O, druan o'r arth! Lwcus bod ganddo ffwr cynnes, yndyfe? Help! galwodd yr arth. Help! Ond roedd yr eira mor drwchus, doedd neb yn ei glywed. Neb ond un creadur, gyda chlustiau arbennig, oedd yn clywed pawb a phopeth. Chi'n gwybod pwy? Ie, chi'n iawn! Benji! Dechreuodd Benji gyfarth, Woof woof! Woof woof woof! Bob tro roedd Benji'n cyfarth fel 'na, roedd rhywun mewn trafferth. Dilynodd Benji'r sŵn ar olion traed nes cyrraedd y pentwr eira. O, o, mae rhywun o dan yr eira, meddai Franz. Gloi, Benji, dos ati i balu. Ac i ffwrdd ag e. Palodd a phalodd nes... Ond er mawr syndod i'r ddau, gwenodd yr arth yn llon. Diolch yn fawr am fy achub i, meddai'n gwrtais. Mi o'n i'n cysgu'n sownd nes i ryw sŵn ofnadwy fy neffro i. Yym, fi oedd hwnna, meddai Franz, yn ymarfer fy iodlan. Mi rydw i'n ymarfer bob bore. Bob bore? Meddai'r arth yn syn. O, well i mi ddod o hyd i gartre newydd. Mae'n llawer rhy swnllyd yma i fi. Jabwch chi! Meddai'n gwrtais. Ac i ffwrdd ag e. Hip hip hwre! Iodlan Franz! Meddai Casi'r gwningen. Ac roedd pawb wrth eu bodd na fydde'r arth yn dod nôl i'r cwm byth eto. Roedd Iodlan Franz wedi achub y dydd. Roedd e mor hapus, dechreuodd ganu cân arbennig. Hei, beth am i ni ganu gyda fe? Un, dau, tri, dyma hi! Roedd Franz o wlad Awstria yn iodlan ar fynydd mawr. Pan ddaeth cwymp o eira a'i fwrw'n fflat i'r llawr. Swish! Holiaci, holiaci ci a holiacwcw. Swish, swish. Holiaci ci a holiacwcw. Swish, swish. Holiaci ci a holiacwcw. Swish, swish. Holiaci ci a ho. Roedd Franz o wlad Awstria yn iodlan ar fynydd mawr. Pan ddaeth arth fawr ffyrnig a'i fwrw'n fflat i'r llawr. Grrrr! Holiaci, holiaci ci a holiacwcw. Grrr, grrr. Holiaci ci a holiacwcw. Grrr, grrr. Holiaci ci a holiacwcw. Grrr, grrr. Holiaci ci a ho. Roedd Franz o wlad Awstria yn iodlan ar fynydd mawr. Pan ddaeth ci Saint Bernard a'i fwrw'n fflat i'r llawr. Holiaci, holiaci ci a holiacwcw. Holiaci ci a holiacwcw. Holiaci ci a holiacwcw. Holiaci ci a ho. Dyna chi gân dda, on'd yfe? Dwi'n caru canu, a dwi'n caru adrodd stori. A chi? O, welech chi 'to te! Dwi'n mynd i ymarfer fy iodlan. Toodaloo! Yodelay, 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 hi, hi!